Mama Maria Santissima. Go ciapà sono. Beh, te rusavi. Rusavo, rusavo. Te rusavi. Ciò, come xe andà a Sanremo? Ben. Come ben? Ben cosa, beh, chi xe che ga vinto? Ga vinto quel che cantava Schei, schei. Ma che bela che canson de amore, ciò, profondo. Ma sì, chi xe sto fenomeno? Mahmood, Mumed. Ma Mahmood, e da dove xeo? Boh, da qua, el ga dito che l'è da qua. Ma come da qua? Va, Mahmood, se ciamarà Bepi, Toni, Jaco, se l'è da qua, no, el ga dito che l'è da qua, e l'è da qua, oh, ghe credemo, no? Va ben, va ben, va ben, dai. E el secondo cosa xe rivà? Xe rivà ultimo. No, mi te go domandà, e el secondo cosa xe rivà? Xe rivà ultimo, ghe sentito o no ghe sentito? Mejo che te dormi ancora, va. No, no, mi go capìo, ma te si mia a posto, va ben. No, mi no so a posto, e el terso? Ah, go ciapà sono, no me ricordo. Anca ti? Eh sì, go ciapà sono, sì. Ciò, go un'idea. Che idea gheto? St'ano che vien ndemo mi e ti a Sanremo. Va, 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 dai, dai, farisemo na bela canson. Parché te ghe ciapà aplausi par quando te ghe fato quelo de l'ultimo de l'ano, speta, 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 che deso ndemo, speta che cambio canale. Ma ndemo, ndemo noaltri a Sanremo, speteme che rivemo a Sanremo. No xe mia in boa, no xe mia in boa, ah, no.